Hijauan sebuah rumah tangga yang akan baru dibangun. Jadi la mipasadiamo to pekali, pasadia to kayu la tatanan, la natanan sola duai. Ia nasadiamo ko iatu iring-iringan pengantin jong mai dako', la langsung bangmo to lako, natananni, namane kendek langngan pelaminan belanna mangkasiamo messonda, tamane ma-ABS, tamane ungkapan hati, namangka to tama'doa makan, na Ibu Pendeta Marlin, lo' mai jemaat Ebenezer Rumbe, sadia dako'mi dako', mipimpingki lan doa makan, tamassambayang sola. Ta'ra na kamu manna la massambayang, la massambayangki sola nasang. Saya menyampaikan bagi segenap rumpun keluarga untuk segera turut mengambil bahagian dalam iring-iringan pengantin naik di pelaminan. Na bunga' kadangku, kukua la mekatabe'na' rokko te palisunna da'naran panangkapa'. Sia ra'danna la messiman rokko te bombong bulaanna inde sangka'na basse situka'. Lako kamu angga barana' ma'kuli' pindan, lamba' ma'dodo bambalu. Makalima'mi te mai to ditanan indo' to diranduk pangla padang angganna te mai tongkonan bara' anna isungan pa'kalandoan sangka'. Digente' to dikasiri' mata bubummi, dikabangnga' tondon turunammi. Tontong ditiro lulangngan te mai banua nene'ta, rekke dimanta lulangngan te mai tongkonan to dolomi, langngan dipa'paelei, kenden dipa'pekutanai. Ke tibungka'i te mai dandanan sangka' lan tangngana tondok, ke tikillangi te mai palelean lan una'na lipu sandaka salle. Ammi malute disa'bu kamu to saruran sa'da pudukmi, to lolongo minna' gamarammi lako kasalle barinni angga kalando kaodi anna sitangnga silolo. Makalima'mi te mai to diranduk bunga' lalan, to ditanan pekaindoran, ditanan kaparengngesan, ana' kapatalo tungkasangan. Rokko sulengkarara'na angganna te mai to mangka dipili langsa' lan tangngana tondok, to upu' ditonno' bua matasak lan una'na lipu sandaka salle. Langngan komi unno'ko'i te mai lolokna lamba' ennek, unnisungi karopokna te mai dai-dai, minai torro parerung unnisu to paonganan unnonganni tallang kamban. Urrerung bulo mapapa kumua da' naraha'bai talimpuru', da' naopoi paria. Makalima' to langngan siria ta'dung, to langdan sirimba kambuno. To meta'dung kaluai, to mela'lang kambunoai, to ma'parenta pa'gantianan. Lako anggammi to tang mekata'ka, tang mekabo'yo, ussea tinggi kareba kaparannuan, lako to sangpetayanan digente' kombongan sallo. To umpatikembong aluk masero pindan do mai patongkonan, na to sangdunduan pindan umpakumararaka sangka' losson di Batara do mai esungan pa'kalandoanna to sangirusan gori-gori. Umpatikembong aluk masero pindan ilan te ba'bana lipu sandaka salle, tontong dianna batu silambi' nenne' disituran-turananni susi te allo totemo te kulla' to marassa. Majelis Gereja tungkasangan. Pakapala ko angganna te mai kasalle barinni angga kalando kaodi anna sitangnga silolo. Lalanna te lepongan tondok, la tiumba'na jomai ba'bana lembang. Lako angganna te mai pantarana kaseleng sirenden sia panglolloan sarita to lamban anaka pare-pare nangka bati' passa sarantuyu. Tae'mokomi la kupasalanna rinding, la kupaleko'na manang. Kurre! Kurre! Kurre sumanga'na inde allo ditanda balo' sampa' toding parayanna inde kulla' tatoding rongko'. Allo ditanda balo' diong ma'ballaran ampa', kulla' tatoding rongko' diong ma'rantean tuyu. Langngan dipori manda' alukna Puang Matua bassi-bassian, rekke dipamaki bintin sangka'na to kaubanan. Puang titanan tallu to samba' batu patoko to tallu sangbua bannang sangrupa misa' a'ganna. Ditodingi passakke rampanan kapa', ditoding kaluai to ma'rara makamban. Kurre sumanga'na inde simbolong manik sampa' toding parayanna inde lokkon loe rara' Dewi tungkasanganno. Kumua iko didadian do mai banua nene'mu, rokko ditibussanan do mai tongkonan to dolomu. Didadian ammu manarang, ditendeng ammu paissan, undoloi sangbara'mu, untonda sangpaningomu. Didadian do mai banua nene'mu, ditibussanan do mai tongkonan to dolo. Kurre sumanga'na padang di Karatuan, tondok dipoposi bulaanna, babangan na'pa padang di La'bo' tungkasanganna. Kumua iko pantaranaknako soge', panglolloannako tumba mamungara. Pantaranakna tongkonan Tarra', panglolloanna tongkonan Sura', pa'dende-dende bulaanna tongkonan To Bubun, ratte-ratte pa'gantiananna lammai tondok diamberan naisungi pekaindoran. Marante tungkasanganna nananai bendan pakorok londong ne' pakulla' tulangdan pembalabaran datu muane. Kumua lendu' langkanna ampangi tarru'na intama mata. Pagapana iko podong ada' dipoadang iko tondokmu ilan lili'na padang di Randan Batu, pantaranakna Pongkalua darang bu'tu la mangnga masuli dadi. To manarang umpoya kumman ussangkala kutu manuk. Makalima'na kumua iko pa'dende-dende bulaanna pantaranakna padang di Karatuan. Pangalolloanna tondok dipoposi bulaanna, babangan na'pa padang di La'bo' tungkasanganna. Padang nanai bendan pakorok londong palinggi pa'gantiananna to unnamberan karakayu nangka to unninduran pesang lele bani tonna dipamatua langi' basse kasalle. Pagapana iko pantaranakna tongkonan Kaero, panglolloanna daenan esungan pa'kalandoan kali'ba ilan mai tondok tallu lembangna lili'na basse tangngana padang di Sangalla' tungkasanganna. Siambara lamba' inde gayang diarru'na padang di Ma'kale, sarapang makaridi'na basse kakanna. Pantaranakna Puang Bullu Matua, panglolloanna Amba Bunga. To diposolon tarapangna takia' bassi, diposulle gayangna tanduku tata. Pa'dende-dende bulaanna bati'na marigallang Katampusan garampa' mengkendek pa'gantiananna basse adinna tungka sanganna. Pakapanaiko didadian do mai banua nene'mu, ditibussanan do mai tongkonan to dolomu, bati'na sarunganga', tongkonanna tondok tangnga. Sikolong ma'kale pa'gantiananna. Ditiro lannanniko banua nene'mu, dimantalu rekke tongkonan to dolomu, dikasiri' mata bubunna, dikabangnga' tondon turunanna. Kumua langnganmokomi sia io kalamba endek siballo barana', langngan sitoe lima bintin sideken lengo-lengo la sipadiong lisunna pala'. La sipase'ponna kale pakadiong kanuku malotong tang la sipairisan ia angin membuntunna da' narampanan kapa'. Tang la sipasimboan darinding mentane tena sangka'na basse situka'. Kumua denna upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Napomanda'i sulu'na tedong napobintinni pangkuna karambau. Namakamban marapuan bai tora ilan pangkung kalua' masassiri manapa' bonde umpatale anak ilan bangke sea-sea. Napomanda'i tampo nalimbong napobintinni sapanna minanga lambe'. Nanai karappe unnorong masapi umbassan-bassan. Kumua denna upa' mipoupa' napoken namanda' buyanna manuk napobintinni tobanna dondeng sola kanuku diarru' anna petanda masiang. Manukmi la sipara allo la urranda-randa bubungan, la ussa'pek tangkena lamba'. Denna upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Namasiang ke duang bongi, ke umboko'komi allo matua bassa ma'lumbangan litak. La magasa-gasa ulummi la turruko lamba' beluakmi la magasa la urdudu rara' la turruko laun lembayanan sanda makamban. Milangngan mendaun sugi' miendek mentangke ianan langngan laun nala tonglona sugi'. Lolosunna ianan ammi susi te mai nene'mi ra'dan turan to dolomi. Langngan oi sangbara'mi membulean pole okomi. Langngan lau lambi' lindona bulan lau se'pa' barrena allo laung kallo tangngana langi'. Ammi susi manuk nala pandek londongna Pong Tulang Didi ammi ma'gukkua rokko. Anna motoko diong mai. Denna upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Ke untua' barra'komi bulaan tasak tama sauan sibarru' ke untongka tinandekomi nane' tangkarauan tama tandasan sikore-kore. La keba'gikomi to sanda rangka'mi la ketaannikomi to pantan tarunomi. Milangngan ma'sompo ma'kepakama'ta kia patomali inang la manguria to tamanang inang la kianak ia to belang-belang. Denna upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Mimanda' situe lima bintin la sidekon lengo-lengo. Langngan la ma'dudung bura-bura lendek la ma'passapu' salebu'. Anna silento-lento isinni, ammi sipu'pu' tekken bassi. Kurre! Kurre! Kurre sumanga'na sampa' toding parayanna. Kedua pengantin dan orang tua disilakan duduk. Segera pengantin dan orang tua akan mengambil bahagian dalam penanaman pohon pengantin yang sudah disiapkan di sebelah timur. Sudah ya? Baik. Kita akan masuk ke acara selanjutnya, yaitu pelaksanaan pencatatan sipil dari Dinas Kependudukan Pencatatan Sipil Kabupaten Toraja Utara. Kepada Bapak disilakan. Kedua saksi segera ambil bahagian. Mohon izin, dimohon kesediaan saksi kedua belah pihak untuk menyaksikan dan mendampingi. Saksi pertama, Victor Virgo Patorin. Saksi kedua, Lukas Kasino. Sesuai dengan permohonan kedua saudara pada Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil untuk melaksanakan catatan sipil, berkas saya nyatakan lengkap. Jadi pada hari ini, Selasa 29 Maret 2022, pencatatan perkawinan kedua saudara akan dilaksanakan. Sesuai dengan Permendagri nomor 119 tahun 2017, tugas kami dari Dinas Kependudukan hanya mencatatkan dalam buku register negara peristiwa penting perkawinan kedua saudara untuk pelaksanaan sidang meja hijau dan sidang ketuk palu sudah ditiadakan. Karena pemuka agama, dalam hal ini pendeta, sudah melaksanakan sidang pemberkatan nikah. Salam sejahtera untuk kita semua. Bapak, Ibu, kedua mempelai, orang tua, dan saksi serta hadirin yang saya hormati. Pada hari ini, Selasa, 29 Maret 2022, pencatatan perkawinan saudara Riki Gamaliel dengan saudari Dewi Lestari akan dilaksanakan. Pencatatan perkawinan saudara akan dilaksanakan berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang Perkawinan. Tibalah saatnya saya akan mencatatkan secara sah perkawinan saudara Riki Gamaliel dengan saudari Dewi Lestari. Untuk itu, saya mempersilakan kedua mempelai untuk menandatangani register akta perkawinan, disaksikan oleh saksi pertama Victor Vico Katoling, saksi kedua Lukas Pasino. Perlu saya informasikan bahwa sesuai dengan Permendagri nomor 109 tahun 2019, untuk penandatanganan register akta perkawinan sekarang hanya ditandatangani oleh kedua belah pihak pasangan suami istri, orang tua dan saksi tinggal menyaksikan. Akta perkawinan ini, maka perkawinan kedua saudara telah dicatatkan dan kepada saudara diwajibkan untuk menciptakan rumah tangga yang damai, tentram, dan bahagia. Segala sesuatu dalam rumah tangga harus dirundingkan, dimusyawarahkan, dan diputuskan secara bersama-sama agar rumah tangga senantiasa tetap damai, sejahtera, dan bahagia. Mulai hari ini, nama dan tanda tangan kedua saudara tidak dapat diubah tanpa seizin pengadilan negeri. Dan apabila dari perkawinan saudara dikaruniai anak, wajib melaporkan kelahiran tersebut ke Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil di mana saudara berdomisili paling lambat 60 hari sejak tanggal kelahiran. Akhirnya, acara pencatatan perkawinan kedua mempelai telah dilaksanakan. Atas nama Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Toraja Utara mencatatkan dengan sah perkawinan saudara. Selamat siang, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Pagi. Mana trio dari keluarga Sepang? Ada. Ae to senga' tu lan pena.